Bakakang TV, télé askan wi. Bakakang TV, télé askan wi. Ma ne la, dawal gaaw abonné si Bakakang TV. Kamana nderes fa roog, ndigil kam layo, ngeñ ne ndigil kam layo. A jega saltige na gar kene meke mbaat Lay tegi micro le lay. A wot le ne ya ma o tego funa ma. Nan jene baax la yanu mbiyanu murin ade ra kon kilo way way ngir Yàlla ndimlo ko ra te bak. Bata tegu dono lo. Lay ta xool. Ah, eh, ka jaba rek. Bata kole dono lo. Mama kembe layo. Ngoni ale. Kama ngoni bari ndonol. Nga dara ma de baba. Kine ka beso o beso ci xoyol. O beso ci xoyol le. Jokanjala tabu matane micro le. Parce que dal ju. Jokanjala tabu. Der faro. Rog rek. Oto micro le mat. Wal di wa ko hate ba way. Di wal wa ko hate ba ko kata. Ko mi ko rek. Am da le. Wa na. Bila kala poñu. Din juróom-ñaari pos ku mën den nak o kono pa. Otana miñati dena fop. Bila kala poñu. Bila kala poñu. Juróom-ñaari pos. O wa ba ñambe umen te to. O nak be o accident. Dami meke tina aba. Dami meke tina. Ibo bisu na bi yo koyale. Ibo bisu na bi yo koyale. Fadu. Kam wat ku yo gitne. Kam jemu jemu fanyo roke. Ajuk ajuk. Dasar. Ga angal ne na laine tatale oriental. Angal ne. Sakwe. Dikmo kuma biso. Nyamu tata kabe tata. Kop. Ñoom naa noon rek boo nee boo defee tàggu de. A faaxay wagan vocal xot kiro téléphone ole xala vocal xaƴa garta. Waaye xaƴa. Barke Cheikh Ibra. Jërëjëf waay Baba. Karim nu nga anene de waaw 100% bayi aha ten na Bamba ga de ngor ke. Opa e o paabole ka xaada wiket yaam o maako a yenga to ta bugo joka nuun a njal rek ndeysaan. Tigi yàlla mema de waro kano ngel ne de ngor ke mat aha genu na Pamba ka kaga ref bayi Karim aha. Iyo. Yàlla mem fo ke I xelwa nuun. Temed roga ci anun jam. Xilwa fulimiro rok. Rek fo ngolo le. Yasam i njeg jam jeganel jam a koko mbindo maxey xirwa nuun saltige baay wax a moƴo andel no Ndandaba. Mi Ngor kam garanga rek am mbeer fa nuun na piisale bo fa ndiik bom reta fen mbeer no ndiig ne a ngoor ke nuun way leya foof le nuun way leya ndiig ne nuun way leya foof le nuun way leya ndiig ne. Micro le donolo. Nda ndiig ne ina laxas wa de ngoor ke ndiig ne ina laxas wa de ngoor ke bo i njaɓeer na mbabrel deg a mi de waagaam o laya nuun ee moom bo i njeg na foofi moom na ten i nga ref ka roog a feed talata a watangam ngeam o kiin an i ndeɓel na ten roog a feed talata bo i ndeɓeer bo i ndeɓa ndeere na 3 heures an i ndeɓel na 4 heures. Bo i ndeɓa ndeere na 3 heures du matin an i ndeɓel na 4 heures nda cey coow le bak fe in fo xa tala xe in a maya de ngoone ɗeetaqin yo rek te kam ga danga mbayo meke. Avant um roka fen um rok no saax le Baye Badara yaam ale ndongana donga ma dongina ndongan ale a donga ma dongina waaw kam leya nuun ee o auto le o jego raqu lene eena faatu a waaja maaf nu nga an wala nu nga iran. Ngor ke kanu nun ande nda oxu fodanaxam anda xe refna bay kam nda kam leya nuun e nu nga'a kaara leene barke Baba ba wondooxna billahi wallahi wal kitabi alxames kirana wondin ke ba wondooxna rek na alxames kirana wondin ke. Mi de kam leya nuun e andim ya ba jeg andim lakas nda oxu na gadwa gadwi ka andoona. Yaam kam leya nuun e oxe na gara pour a won na kaarale gene meen ka. Ga'a jego raɓ ne a fa nuun billahi wallahi gene fa nuun to ka luliidel. Jego raɓ yeeqole ka luliidel de soxanam kene. Ga'a bon soxeeruna billahi wallahi ilim no ngool oy way. Oxu jeg na ka o yoga yogen. Aca Baba Karim na leya neen de Ngor ke maad. Oxu jeg na ka o yoga yogen. O ngeñonge jeem na soxa teɓale. Axa o ten ref nene de Ngor ke. Axa. O ngeñonge jeem na soxa teɓale. Nda kam leya nuun ne ndiig ne in ren kam ɗeeta kaf ka ɗeeta kaf ka bo pede na bug no yaq. Bay njaɓoyo kene way. Kam ɗeeta kaf ke bo pede na bug no yaq. Nda arna ke in ren o mat billahi wallahi wal kitabi a qaqatam jom andaxam yaam anda sax jub det anta jeg ndig ne ren oxu niid na o ɓay fo ke o ngoolo deɓ cut kam leya nuun e o ngoolo deɓ cut nda nuun we leya rek ngoox ne to kam leya nuun e ɗeetanamo o robinale digante Ngangarlam fa Kagak o robine eetano le jewtogene to jewtatan nu nga'a payne da mbexeya yaam kam ga wa ndoka mbadu wa ɓakakanga mbadu song ay Ngangarlam ay Ngangarlam. Kam leya nuun e nu nga ɗap kene de ɗapna no robine le ɗap kene de ɗapna no robine le bo i ngorguweerna bo i ngorgorla meke fa ñaal tadik meke fa ñaal tadik barke Karim na leya ley ke ka mot na o ngool ka leya ndiiki te jeg ndiiki ndiiki waaw Um inooranga mene mbato leya nuun e Um inooranga mbato leya nuun e me wo kam bug nu ɗeetanam o pañole andoona yee ka inoora marché ay Baba Ndax ka ngup no pañe la nda koy yaam ka nu ngangara muk anta ñaamel daw do ndef lu nga. ta cooɗna Baye Modou. Bilay jeg ke Baye Modou ka sis na Badara ruk Badara wax ja Baye Modou kon walay kaga jeg ke. A pañale me ta refna ka suxal ba suusa. To ke ta cooɗuna o ndongo cooɗun ba ñaƴa cafa ke njube. Lam tena na pañe laga. Kooku mooy Baye Karim. Gel wi na pañe laga. Borom mem Ñaaxar a ngi noonu. Gel wi na pañe Kooku mooy Baye Karim. Ay pañe le. Ay ndaan daba. Ay waay o ndaan daba. Man jega o ndeɓandong de. Ba jeg na Bilay njaja maak kay. Ba jeg na. Ba jeg na. Bilay an we Fapes Diouf a jeg. Mais Badara o inooranga mene ɗeetanamo Njaƴo Ngoro nga tangayna wajan jaker ne. Badara kam leyange wajan jaker naga bo ɗeetinana bo ɗeetin. Barke baba o mboxole na xaada. Mais ke rokum ndiiki leyani lene ta namanga ne kaga bata leng duk jeg ke muk. Wajan ne. Leyano wajan ne. Ajen way ta continuer lay wotam ba jaba kino neke para mo lay ki on. Góorgóorlu na wajan ne. Wajan ne wajan jegaro to ka sax manum daal. Wajan ne wajan jegaro to ka sax mbulum daal to ba juga ka jata. Kare mbiyo nang rek bi jam len ko tum rokano fe kam ba fay. Na Badara ga wajan naga. O goor le te ngayne na pone to na goor le pone to goor le o goor le ka takan wacha fay. Ale rek daj. To no digante nay bagen na bagen bagen na bagen ko na tira ba ka pakita mo. Ay baba. Barke baba ne mo naba kam mada bo jegim jam. Kam tolit ka pirne laro sa ko furse tale tunya ko tamatum kipirma. O ko tan natan. Kene passe aga kam bato bu ko la no ne me kawando. Lay manono étudiant de o étudiante lay manono. O tew. Way fata basin way. Ay fata basin. Yow yage baba yege. Sabu gala gon sarab ci telo la dol. De tagan ka to kor fa la ya malang. O étudiant o de tangan bo de ay terke kamay. Wone ta nona bo de tin ten. Noir a saq o ɗeeta nuuna bo ɗeet a ñiña maaka ke mbamir ne bilay walay ka saqooga. O Badara kam ɓato lamtoge me kam ɓato lamtoge me o njaƴo togo ngana jumtango yegle ena awa goɗirang dara goɗirang dara bo ɗeetanoona bo ɗeet bilay ka xiɓaneno jang xaalis ole no ɓay bo canono la. Bare er na dara bare er na dara coɗong gon yow awa mene dam ten way to kene wene ten way kene wene ten way roga yenga nga rek ga at tan na dunga kapal. Way Badara wetiro way yok ca dara ref. Billahi wallahi o koor deg mi de kam foga ye genuma deg refe mi dongo nda kam jeg ma bana man kam jeg ma kon koy fogame ndik tan. Jeg na o ndek ana rob de ngor ten taxu saɗarin fel bo tiye jeg ina atama kon wala te jeg suud. Nan kilo rek ngor ke ona nan kilo rek ngor ke andona ye fop wagano lay ka andona ye fop wagano lay we ndefna mene fop gara es fogum ku an ma anda ka xupna mi moom chaque jour kam jaɓa refo ndongo fe. Pare na um laya nuun ne me kam bug koy nu ngar i ngeenu mene i leyoyo o tuleer oxe nu ngegeena fo ke ta ɓisiidna fo ndoki nen ne ta saqna fo no kota le ta genooritna fo xara ɓisna yen ta gara. Jare leyel bo roog a deɓa ta xon. Na Badara a jega jego le andoona yee ka jambatwang xooɗom le goɗirang dara dam teen way. Mi de baba. O jego le dam teen kiran na xaye xaye sam ay kota 5 heures kene a roka kam mbindof yen te roka kam mbindof yeke o xoy ñirooxo vaccine. Jego xaaga de ngor ke aha yala pana le ndondol fo ke widiwna kaga. Saltigi jegu de goxna. Joka njal cegu i anduna le joka nuun a njal a paax to lamta fop koy ndax wey na jam i joka njal maam goor joka njal baay goor falay fa a maya nda koy a jega solo ane tamit joka njal a paax i o fogole gagarlam ngeɗana nuun jam rek gene saltiki jegu yo o koor sogo ndiɓan pate jamano koor Njaay o ndaan ñanga mbure yaal ngaan ne koora yaal maak ne ndañ yaal a paana lamsaan xeɗana nuun jam jega o ɗaayo maak na nuun i saɗakina koy ngel yafuleena meen nda cey ndeysaan ey ngoor ga i ngeenooxo ndiko nduluñ rek no ndiig fa kam fooge a matiida de tig in meen i ngeenoox ndeysaan bo no kiran naan tening fa geenu sutooxa mbines soɓo kooroxa andoona yee ka ta roku xotenga de ndeysaan a saq yere ndan um jokloox took te fi'anaam xas um lay ne a kooroxa lang ga nguɓa xaye de ten yaame xweeje xane ten refu fukki fan ak juróom no o ngool no seereer kon oxu limtina xane a pe'a ɗak o lim ka soom na fukki fan ak juróom o foof le jootiidanga in. Baba jegu roka no ngel nanga ngar la bolam sura xanum leya nuun ga sutoox keerna to oxu fi'uuna no mbinof xano muj ten ndiig ne yaam koy tig i mbaajana xaƴa saltige ngetume yaal xam-xam ngetume i njaɓana den nda koy joor ka leyaame koor gi lem leyne a te leyaame koor ga leyanama dene fata ŋaƴ bona bes alxames na bes alxames i te mbaɗa paƴ muc te mbaɗa paƴ muc a paɗa mbaƴ jaambul a paƴ jaambul a paƴ ndaɗwan a paƴ ndaɗwan ka te xot xelaar fa andoona ye ba wadel waaw xoto nduuxir xelaar a ɓorale rek o garin bono sebey fa refna kam koy e o dal fo yo in te yir fooxta gar bota ndok daɗala o xafo pot foofi ndeɓanamo ten tokana te yipoox toka saxa lene ka te o ndeɓandongo ngoor kum naxik a ɗum cierge nda fato ɓeko e kamana o ndeɓandongo ndew kum tadik a ɗum cierge nda fat ref no kiran ey waay cey fangool waay. Badara Joka Njal um leyonge ka te ngel fe andoona yee geena ma a jega ga yaqooxna to nqembana fulaan de Badara fat i ɗeet ngel naaga waay o ndiko nduluñ xa yeng ciinjaxe miñe tuluñ rek Badara a jega o kiin o xa fodwina mbina nda Diouf a sime. Leyonge Badara no xa yeng xa koɗeer o ɓiy no koor oxa andoona yee jaɓan erang eetaan ga ka moof fede faak bo te gar no mbinof ñaandik soom ndoku te Badara.